Shalom. Selamat hari Minggu ma hubani nasiam bapa, nasiam inang, na maposo, sonai homa niombah nami sikolah minggu na adong i gareja on. Sonai homa kuria ni Tuhan na adong i rumah, na mandihuti kebaktian parmingguan live streaming GKPS Diateitupa bani panorang on. Sahali nari isisei hanami nasiam, selamat hari Minggu. Laho mamungkah parmingguanta, buka hita ma uhur ampa pikiranta, ase Tonduy Napansing masuk hu bagas paruhuranta marsada-sada. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Dodingkon nasiam ma Naibata, puji ma goranNi, bahen nasiam ma dalan bani na margareta i halimisan. Jahowa do goranNi, marolob-olob ma nasiam i lobeiNi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa, Naibata janah Bapa nami na i nagori atas, pujion nami do Ham, halani na dob isuruh Ham AnakMu Jesus Kristus paluahkon hanami humbani dosa ampa hamatean. Sondangkon Ham ma bohiMu hu bennami, ase sintong panjaloan nami bani Jesus Kristus, Tuhan nami. Rajai Ham ma uhur nami, ase marunduk ni uhur hanami marsombah hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Hanima na porsaya in, sai alo-alo Jesus in, pahinsah uhur nima. Mandoding hita Haleluya nomor 29, ayat 1 pakon ayat 3. Hanima na porsaya Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkan hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham, janah paridop ni uhur banggal, lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu, halani buei in dosanami, ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bennami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan, tapi gati do lang martenger ni uhur hanami hu Bamu, janah marnaibata na legan. Halani ai do use roh hanami hu lobei-Mu mansopotkon dosanami, holong ma uhur-Mu, sai marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami, sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu, roh hanami mangindo ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus, Tuhan janah Singkopkop hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Marsora do Tonduy ni Tuhanta in, gati lang itangar itulak Ham in. Mandoding hita Haleluya nomor 353, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Mandoding ma hita, sanggah mandoding jongjong ma na sihol manaksihon haporsayaon pakon na matorasni, doding manaksihon haporsayaon. Mandoding hita Haleluya nomor 118 ayat 1. Nasiam hasoman sakuria on, ididah nasiam do niombahta on jongjong nuan ijon na tardidi sanggah dakdanak ope sidea. Sanggah pandidion ai marpadan do orang tuani laho mangajari pakon mamodahi, mamboan hu gareja, janah marsuruh sidea mangguruhon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri ni sidea, sonari sihol luarhonon, janah saksihononni ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon, ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai, tapi sagala na marnalang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Ai maluah ma ham, anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu Tuhan Jesus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei. Ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoron, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Nasiam na matoras ni sidea na laho manaksihon on. Ididah nasiam do niombah hinaholongan ni uhur nasiam jongjong ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni na saindokah, ai ipagoluh do sidea ronsi sonari, janah saut ibotoh sidea hata ni Naibata pakon dalan hu hagoluhan. Anjaha patut do dingaton nasiam sadari on, haganup pambahenan nasiam na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do sidea bani nasiam, ase itogu-togu anjaha iajari nasiam sidea mangihutkon hata ni Naibata, janah mangkagoluhkonsi. Iajari janah itonggohon nasiam do sidea humbani na dob in, ase sintong mangihutkon Tuhan in, bani haganupan hurang ni pambahenan nasiam dompak sidea sadokah on, sebagai orang tua ni sidea, patut do unduk uhur nasiam dompak Naibata, ibagas tonggo mansopotkon haganupan hahurangan nasiam. Ase sonari na bere panorang bani nasiam haganup orang tua, martonggo secara pribadi, mansopotkon hahurangan nasiam sadokah on dompak niombah nasiam. Dipersilakan. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon, na jongjong do nasiam sonari i lobei ni Naibata, na mangidah torus hubagas uhurmu pakon i lobei ni kuria on. Domma ibotoh nasiam aha do harosuh pakon hagigi ni Naibata, seng tarbahen nasiam be marsidalian magira bani ari paruhuman in. Anggo idingat nasiam pargoluhon nasiam ari-ari na dob salpu in, patut do mangkatahon tarima kasih nasiam hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni. Anjaha anggo idingat nasiam pambahenan nasiam na hurang dompak na matoras nasiam, ronsi haganupan dusa nasiam, patut do marunduk ni uhur nasiam mardingat ai. Boan nasiam ma haganupan ai hubani Tuhan Jesus, ase isasap marhiteihon ni darohni, na madurus mangkopkop pardusa na mansopotkon dosani. Paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha pungkah nasiam ma pangabak na bayu humbani sadari on, ase tardalani nasiam dalan haluahon in, dalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bani haganupan dusa pakon hahurangan nasiam, bani panorang on, na bere ma panorang bani nasiam, martonggo mansopotkon ai. Silakan berdoa secara pribadi, mohon ampun atas segala dosa-dosamu selama ini. Mohon ampun dosamu terhadap orang tua, sesama manusia, dosamu terhadap Tuhan selama ini. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami, Bapa na sintong janah na manongtong, tarima kasih ma Bamu halani iramotkon Ham do niombah nami on humbani na dob nin ronsi sonari. Maidop ma uhurMu, parmudu Ham ma ganup sidea, bani hurang ni pambahenan nami na dob in hubani sidea, sai sasap Ham ma ai, anjaha ulang paturut Ham magou niombah nami on, halani hahurangan nami sadokah on. Sasap Ham ma homa dosa na hinorjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matorasni, pakon dompak hasoman ni jolma. Suruh Ham ma Tonduy Napansing hu bagas uhur ni sidea, marhitei Tuhan Jesus Kristus, ase ibere sidea uhur ni bahen iananMu, ase gabe susianMu sidea, humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma horja na dob pinungkahMu ibagas uhur ni sidea, janah parorot Ham ma hanami on haganup, ase ulang hu hamagouan hanami, tapi ase ondos ma hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasiam na matoras ni sidea boi ma hundul. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon. Balosi nasiam ma na husungkunhon on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham bani Naibata Sitolu Sada, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, Sitompa janah Sipaluah hita, porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do hata ni Naibata, na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru, songon na dob ginuruhonmu na saindokah, paboa ai do hansa dalan hu hagoluhan, iparhatongon uhurmu do? Ra do ham mangkagoluhkon haporsayaon na sintong in, tanda ni na dob matoras haporsayaonmu, janah ra do ham humbani gok ni uhurmu, pakon humbani bois ni gogohmu, manaluhon haganupan dosa, ra do ham? Ra do ham ringgas manjalo parpadanan na pansing, songon na tinonahkon ni Tuhan Jesus, janah ra do ham mandalankon hawajiban-hawajiban bani kuriani, ra do ham? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei ni kuria on. Ulang ma ilanggar nasiam padan ai, sai bujur ma nasiam mardingat haganupan ai, ase lambin totap haporsayaon nasiam. Anggo sonai saksihon nasiam ma hata haporsayaonta in, riap nasiam, au porsaya, dipersilakan. Silakan satu-satu maju ke depan. Bawa suratnya ya, bawa suratnya. Silakan ya. Hata ni Naibata, podah bani Olde Lady Sinaga, Pilipi 4 ayat 6. Janganlah hendaknya kamu kuatir tentang apa pun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata, podah bani Pilia Janet Girsang, Amsal 3 ayat 5 dan 6, "Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amen. Ayat hata ni Naibata podah bani Lovely Mariana Manik, Matius 6 ayat 33. "Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata podah bani Novia Aryani, Ibrani 10 ayat 23, "Marilah kita teguh berpegang pada pengakuan tentang pengharapan kita, sebab Ia yang menjanjikannya setia." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata podah bani Olivia Idovani Purba, Amsal 4 ayat 23. "Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata podah bani Diasdo Meilu Purba, Yeremia 29 ayat 11, "Sebab Aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada pada-Ku mengenai kamu," demikian firman Tuhan, "yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata podah bani Abel Ririn Maria Sipayung, Yakobus 4 ayat 7. Karena itu, tunduklah kepada Allah dan lawanlah iblis, maka ia akan lari daripadamu. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata podah bani Yuda Rora Purba, 1 Timotius 4 ayat 12, janganlah seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Jadilah teladan bagi orang-orang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kasihmu, dalam kesetiaanmu, dan dalam kesucianmu. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata podah bani Joan Pratama Putra Damanik, Mazmur 1 ayat 1 dan 2. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan orang pencemooh, tetapi yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata podah bani Dodi Yoga Saragi, Mazmur 34 ayat 16, mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar, dan telinganya kepada mereka yang minta tolong. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata podah bani Maria Priskila Purba, Mazmur 37 ayat 5 dan 6, serahkanlah hidupmu kepada Tuhan, dan percayalah kepada-Nya, dan Ia akan bertindak. Ia akan memunculkan kebenaranmu seperti terang, dan hakmu seperti siang. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata, podah bani Yosef Brian Antonius Malau, Kolose 3 ayat 23, "Apa pun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amen. Ayat hata ni Naibata, podah bani Bunga Rehulina Saragih, Yesaya 40 ayat 31. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama rajawali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu, mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata, podah bani Rizka Mahdalena Damanik, Amsal 16 ayat 20, "Siapa memperhatikan firman akan mendapat kebaikan, dan berbahagialah orang yang percaya kepada Tuhan." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amen. Hata ni Naibata, podah bani Kronika Amelia Kristi Damanik, Mazmur 112 ayat 1. Haleluya! Berbahagialah orang yang takut akan Tuhan, yang sangat suka kepada segala perintah-Nya. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amen. Ayat hata ni Naibata, podah bani Sahat Parulian Purba, 1 Petrus 2 ayat 15, sebab inilah kehendak Allah, yaitu supaya dengan berbuat baik kamu membungkamkan kepicikan orang-orang yang bodoh. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata podah bani Glory Indriaman Arya Girsang, Mazmur 32 ayat 10. Banyak kesakitan diderita orang fasik, tetapi orang percaya kepada Tuhan akan dikelilinginya dengan kasih setia. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata podah bani Immanuel Christian Saragi, Roma 10 ayat 13, sebab barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, pakon humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata podah bani Divya Kalistia Marbun, Yakobus 5 ayat 16b. Doa orang benar, bila dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata podah bani Putri Angeli Turnip, Ulangan 28 ayat 13, Tuhan akan mengangkat engkau menjadi kepala dan bukan menjadi ekor. Engkau akan tetap naik dan bukan turun. Apabila engkau mendengarkan perintah Tuhan Allahmu yang kusampaikan pada hari ini, kau lakukan dengan setia. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata podah bani Cici Angela Girsang, Roma 8 ayat 28. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata, podah bani Randi Widya Putra Sinaga, Yesaya 26 ayat 4, "Percayalah kepada Tuhan selama-lamanya, sebab Tuhan Allah adalah gunung batu yang kekal." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata, podah bani Meilina Hotmatua Purba, Roma 10 ayat 11, karena kitab suci berkata, "Barang siapa yang percaya kepada Dia, tidak akan dipermalukan." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata podah bani Axel Abigail Nathanael Garingging, 2 Petrus 1 ayat 10, "Karena itu, saudara-saudaraku, berusahalah sungguh-sungguh supaya panggilan dan pilihanmu makin teguh. Sebab jikalau kamu melakukannya, kamu tidak akan pernah tersandung." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata, podah bani Gevansen Putra Armando Purba, 1 Tesalonika 5 ayat 19, 21, "Janganlah padamkan Roh, dan janganlah anggap rendah nubuat-nubuat. Ujilah segala sesuatu, dan peganglah yang baik." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata podah bani Friska Maria Purba, Kolose 3 ayat 17, "Dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur oleh Dia kepada Allah Bapa kita." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata podah bani Iren Oktoriana Situmorang, Yohanes 15 ayat 5. "Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam Aku dan Aku tinggal di dalam dia, ia berbuah banyak, sebab di luar Aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata, podah bani Rahel Sastri Rodiarnita Purba, 2 Timotius 3 ayat 16, segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, untuk menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata podah bani Clara Tio Rohani Purba, Mazmur 118 ayat 8, lebih baik berlindung kepada Tuhan daripada percaya kepada manusia. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata, podah bani Efrilin Natasha Panggabean, 1 Petrus 2 ayat 9. Tetapi kamulah bangsa yang terpilih, imamat yang rajani, bangsa yang kudus, umat kepercayaan Allah sendiri, supaya kamu memberitakan perbuatan-perbuatan yang besar dari Dia, yang telah memanggil kamu keluar dari kegelapan kepada terang-Nya yang ajaib. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata, podah bani Rohit Sinaga, Yohanes 14 ayat 21, barang siapa memegang perintah-Ku dan melakukannya, dialah yang mengasihi Aku. Dan barang siapa mengasihi Aku, ia akan dikasihi oleh Bapa-Ku, dan Aku pun akan mengasihi dia dan akan menyatakan diri-Ku kepadanya. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hataNi, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata podah bani Hesekiel Christian Purba, Yakobus 4 ayat 10, Rendahkanlah dirimu di hadapan Tuhan, dan Ia akan meninggikan kamu. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata, podah bani Christine Geovani Purba, Matius 10 ayat 32, "Setiap orang yang mengakui Aku di depan manusia, Aku juga akan mengakuinya di depan Bapa-Ku yang di sorga." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata, podah bani Putri Nadia Okvensia Saragih, Mazmur 19 ayat 9, "Titah Tuhan itu tepat, menyukakan hati. Perintah Tuhan itu murni, membuat mata bercahaya." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata, podah bani Natasha Saragih, Yeremia 17 ayat 7. "Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya kepada Tuhan." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata, podah bani Andre Syahputra Damanik, 1 Korintus 15 ayat 58. "Karena itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak akan sia-sia." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata, podah bani Immanuel Putri Senta Purba, Amsal 2 ayat 7, "Ia menyediakan pertolongan bagi orang yang jujur, menjadi perisai bagi orang yang tidak bercela kelakuannya." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni, pakon manaluhon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata podah bani Henra Jimmy Munte, Matius 5 ayat 16, "Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani, pakon mangalihon haganupan dosa. Amin. Ayat hata ni Naibata bani Ari Ferry Christian Saragih, Amos 5 ayat 6, "Carilah Tuhan, maka kamu akan hidup." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing, sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani, pakon manalihon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata podah bani Hans Ridho Linda Manik, Mazmur 46 ayat 2. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan, sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani, pakon manalihon haganupan dosa. Amin. Hata ni Naibata podah bani Joel Valentino Saragih, Ibrani 10 ayat 24, "Dan marilah kita saling memperhatikan, supaya kita saling mendorong dalam kasih dan dalam pekerjaan yang baik." Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa, ampa humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing. Sai ipargogohi ma ham mangkagoluhkon hatani, pakon manalihon haganupan dosa. Amin. Mandoding ma hita. Na baru manaksihon, silakan berdiri lagi, anak kami. Mandoding ma hita nomor 118 ayat 2. Nasiam na hinarga ni Naibata, harga tumang do nasiam itobus, halani ai pasangap nasiam ma Naibata marhitei goluh nasiam. Parorotonni do nasiam manaluhon sagala pangagou, asal ma totap nasiam marhaporsayaon hubani Naibata. Domma gabe hasoman sapanganan nasiam bani parpadanan na pansing in, anjaha parrupei ma nasiam bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Gabe anggota sidi ma nasiam i kuria on, janah masuk hubani seksi pemuda GKPS. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai maridop ni uhur ma Ham mangidah sidea on, na dob niondoskon hu Bamu. Sai parorot Ham ma sidea marhitei Tonduy Napansing. Sai patotap Ham ma sidea bani padan na dob niakuhonni nongkan. Sai papansing Ham ma sidea ibagas hataMu, ase taridah haporsayaon ni sidea hunjon hujanan marhiteihon pangabak na madear. Pargogohi janah pamonang Ham ma sidea, manaksihon pakon pasangapkon Ham bani goluhni ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma nasiam. Acara na mangihut, na pondos hubani guru manaksihon haporsayaon. Selanjutni holi na pondos hubani pimpinan PHMJ mangondoskon sidea hubani seksi pemuda GKPS. Shalom ma hubanta haganupan. Khusus niombah kami yang sudah angka sidi manaksihon haporsayaon sadari on. Shalom. Iya. Marsangap marmulia ma goran ni Tuhanta. Bani haganupan pasu-pasu ni na domma ijalo hita ronsi panorang sadari on. Jorgit janah sonang do hita bani panorang on mandihuti ibadah janah mardalan jenges acara manaksihon haporsayaon niombahta haganupan. Nasiam orang tua nami haganupan, malas ma uhurta. Malas ma uhur nasiam. Sukacita yang luar biasa. Saut do manaksihon haporsayaon niombahta bani panorang sadari on. Untuk niombah kami yang sudah angkat sidi. Hari ini hari yang spesial buat kalian. Mari senyum. Senyum dan bahagia. Ya, ada sukacita yang luar biasa pada hari ini, hari yang bersejarah buat kalian semua anak-anak kami. Hita haganupan Bapa Inang, hanami na ipercayahon kuriata sebagai guru sipangajari marguru manaksihon, bukan berarti kami punya kelebihan, tapi kami mau ketika dipercayakan. Bapa Inang, anggo somalni, ibaen hanami do terbaik kehadiran. Tapi halani takas iboto hita Bapa Inang bani panorang sonari, jadi untuk terbaik kehadiran lang pala ibaen hita. Tapi terbaik akademik ibuat hanami do sampai juara enam. Terbaik satu sampai terbaik enam berjumlah ma sidea 11 halak. Halani ada nilai yang sama. Juara dua ada dua orang, juara tiga ada dua orang, juara enam ada empat orang. Halani dos nilai ni sidea tene. Halani ai Bapa Inang hita haganupan, atap na ise pe holi niombahta na mendapat nilai terbaik, malas ma uhurta Bapa Inang, halani haganupan do jenges. Lang adong nilai 5. Cantiknya semua. Hanya diambil terbaik dari yang baik. Begitu kan Bapa Inang? Jadi porini ise pe niombahta holi na mendapat nilai terbaik, malas ma uhurta, niombahta rup do sidea tene. Halani ai ibasahon hanami ma tene. Untuk anak kami yang sudah dibacakan goran-goranni, maju ke depan dari sini duluan. Ya, Nak, ya. Terbaik satu dengan nilai 92 jatuh kepada Olde Lady Sinaga sektor 4. Terbaik dua Ada dua orang dengan nilai 90, nilai yang sama. Pilia Girsang sektor 1 dan Loveli Mariani Manik sektor 2. Iya, juara 3 dengan nilai 88 jatuh kepada dua orang, Novia Aryani Sinaga sektor 2 dan Olivia Idovani Purba sektor 5. Juara 4, Diasdo Purba dengan nilai 83, sektor 5. Juara 5 dengan nilai 82, Yosep Brian Antonius Malau, sektor 4. Juara 6 dengan nilai 80 jatuh kepada Maria Priskila Purba, sektor 9, Dodi Yoga Saragi, sektor 1, Yohan Damanik, sektor 4, dan Yuda Rora Purba, sektor 4. On ma sidea haganupan bapa inang niombahta na mandapat nilai terbaik, halani ai ibere kuriata do, ibere hita do sipamalas uhur ni sidea. Ada kado yang luar biasa yang tidak pernah akan pudar. Iya, halani ai ibere hanami ma panorang hubani bapanta pendetata ase mambere hadiah 1 sampai 6, dob ai pimpinan majelis jemaat nami. Iya, dipersilakan Pak memberikan hadiah untuk niombah kami. Niombahta. Ya, tersenyum manis semuanya. Ya, sonai ma tene, terima kasih. Ya, jadi hubani nasiam niombah nami na domma mendapat bingkisan yang sangat indah, kami persilakan duduk kembali. Terima kasih. Ya. Terima kasih bani Tuhan, terima kasih hubanta. Horas ma banta haganupan. Parlobei sahali hata terima kasih nami hubani guru na marguru manaksihon ija selama 2 tahun bani program iadongkon parguruan manaksihon, baru pe manjalo haporsayaon. Tapi mungkin halani situasi corona ada diberikan kemudahan. Ai pe dob ialop hanami do riah hubani hasoman, sonai age Bapak Pandita. Dob ai na berikut hata terima kasih nami hubani Bapak Pandita secara khusus na melantik atap na padaskon hata ni Naibata hubani niombahta haganup na manjalo haporsayaon ibagas sadari on. Dob ai na berikut hata terima kasih nami hubani nasiam orang tua ni niombahta ibagas na manjalo haporsayaon ibagas sadari on, ase malas ma uhurta, kami juga ikut marmalas ni uhur. Yang berikut kepada anak atau dan boru kami yang menerima pemberkatan angka sidi atau na manjalo manaksihon haporsayaon ibagas sadari on. Pesan kami, yang pasti setelah angka sidi, kalian itu bukan grup sekolah minggu lagi, tapi sudah masuk grup pemuda. Jadi pesan kami supaya aktiflah nantinya kepada kegiatan gereja, khususnya kepemudaan, ya. Dan dalam kegiatan sehari-hari tetaplah berjuang. Tetaplah berjuang sesuai dengan hata haporsayaon atau panaksihon haporsayaon bani sadari on. Mari, untuk ke depan, awalilah segala aktivitasmu dengan berserah kepada Tuhan. Gapailah selalu yang terbaik, ditopang dengan iman. Ase orang tuanta pe malas uhurni. Atene, ya kan? Jadi berjanji, aktiflah kegiatan pemuda untuk ke depan. Jadi pangindoan nami hubani pengurus pemuda, pengurus pemuda GKPS Diatitupa, ase jongjong nasiam i lobei on. Demikian juga kepada anak dan boru kami yang menerima pemberkatan manaksihon haporsayaon, kami undang untuk berdiri. Berdiri. Iya. Biar boru dan anak kami tahu, saat ini juga kami akan menyerahkan kalian semuanya kepada pengurus pemuda, yang tujuannya agar pengurus pemuda mengikutkan kalian nantinya dalam kegiatan gereja, khususnya kegiatan pemuda di gereja kita ini. Oke? Setuju? Iya. Jadi hubani nasiam pemuda, iondoskon hanami ma niombah boru dan anak nami, boru nami on hubani nasiam, halani mengikuti kegiatan pemuda ma sidea mulai hari ini sampai hari-hari mendatang. Secara resmi kami serahkan kepada pemuda. Iya, jadi dear ma jalo nasiam. Terima kasih ma. Ase bere nami pengurus pemuda marsahap. Mari. Ya, terima kasih. Ya, singkat saja dari saya. Buat teman-teman kami yang sudah secara resmi bergabung di pemuda, ayo mari berkarya sambil melayani di pemuda GKPS Diatitupa. Jadi saya mewakili pengurus dan tim pelayanan na maposo GKPS Diatitupa menyambut nasiam teman-teman kami untuk bergabung di pemuda. Jadi jangan lupa, karena kebetulan di Desember ini kita ada kegiatan Natal dan juga digabung sama HUT Pemuda tanggal 26 Desember. Jadi ketepatan untuk minggu depan hari Rabu kami ada latihan, adik-adik. Jadi silahkan datang, kami sangat membutuhkan masukan-masukan nasiam karena saya percaya orang-orang yang di depan saya ini adalah orang-orang yang berkarakter. Terima kasih. Jadi silakan duduk semua. Horas hubanta, mulak ma hita bagas damai. Manggalang hu lobei do hita bani panorang on untuk diakonia jemaat. Naha ma panjaloku Bamu, o Tuhankin, naha pajumpahkonku Bamu, o Rajakin? Mandoding ma hita Haleluya nomor 28, ayat 1 pakon ayat 2. Idop ni uhur ma bani nasiam pakon damei humbani Tuhan Naibata, humbani Tuhan Jesus Kristus, ampa humbani Tonduy Napansing. Amin. Horas ma banta haganupan, jalo hita hata ni Tuhan minggunta sadari on, humbani Psalmen bindu 24, ayat 7 das bani ayat 10. Parmasuk ni Raja ni Hamuliaon. Pagijang ma ulu nima ale sagala horbangan. Tarangkat ma hanima ale labah na basaia, ase masuk Raja ni Hamuliaon. Ise ma nani Raja ni Hamuliaon in? In ma Jahowa, na gogoh anjaha puang lima, Jahowa puang lima i parporangan. Ipagijang ma ulu nima ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima ale labah na basaia, ase masuk Raja ni Hamuliaon in. Ise ma nani Raja ni Hamuliaon in? In ma Jahowa Sebaot, Ia do Raja ni Hamuliaon. Amin. Hita ganupan, nantuari banjir melanda kota Tebing Tinggi. Anjanah kebenaran lewat au nantuari hanjai, keluar tol Tebing sampai Siantar makan waktu 7 jam. Na somalni sajam lebih kurang. Ise do na salah? Hujankah? Memang musim hujan? Bukan. Karena hujan itu berguna menyuburkan tanah. Yang salah ternyata banyak sumbatan, selokan, sehingga tidak lancar, terjadi ma banjir. Sebagai halak na porsaya, sebenarnya Tuhan itu hebat dan luar biasa. Tapi mase gati jolma in songon na kebanjiran, tidak nyaman, bulinsah bani goluhni. Bukan Tuhan yang tidak mengasihi. Jawabannya adalah sering terjadi sumbatan di hati kita, sehingga terjadi banjir. Sehingga goluh on gati iahapkon hita menjadi ancaman, bukan berkat. Sering lang bagus, lang dear mengalir hata ni Tuhan das hu bagas hauhuronta. Itu menjadikan persoalan. Dodingta, marsora do Tonduy ni Tuhanta in, gati lang itangar, itulak hamin. Persoalannya di situ. Ayat 7, pagijang ma ulu nima, ale sagala horbangan. Tarangkat ma hanima, ale labah na basaia, ase masuk Raja ni Hamuliaon. Pagijang ma ulu nima. Ulang tunduk, artini ulang galek, lang bersemangat. Anggo isobut ipadirgak, semangatlah. Ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima ale labah na basa ia. Buka horbangan, jelas ya? Jangan sumbat hatimu. Ungkapan labah na basa ia adalah paradigma-paradigma lama. Na basa ia artinya sudah melekat. Gati do hita menganggap kebenaran ai ma humbani dirinta. Kenapa? Karena tersumbat hati kita oleh Tuhan. Lang mengalir hata ni Tuhan ai hu bagas hadirion, sehingga kebenaran kita pun kebenaran lama. Lalu nini, tarangkat ma ale labah na basa ia. Untuk boleh angkat kepala, optimis, bersemangat, maka caranya jangan sumbat hatimu. Gimana caranya? Angkat ma sagala horbangan na basa ia. Horbangan itu pintu gerbang. Tabiat dan sifat, paradigma pemahaman masa lalu kita harus dijauhkan agar paradigma Tuhan yang bekerja dalam diri kita. Lalu dipastikan tarangkat anjanah dipastikan tubuh ma malas ni uhur. Mase? Nini ayat 7, ase masuk Raja ni hamuliaon. Ise do ai? Ayat 8, in ma Jahowa na gogoh anjaha puanglima, Jahowa puanglima i parporangan. Lang na hurang ganjang tangan ni Jahowa mangurupi ham. Kehidupan ini kita sering rasa berat, kita nggak mampu angkat kepala, bukan karena Allah tidak peduli, tapi karena lang ibuka hita uhurta, tersumbat halani berbagai situasi. Makanya tarangkat ma hanima horbangan na basa ia. Kuria ni Tuhan, sampai dua hali isobut bani ambilanta on, ayat 9, ipagijang ma ulu nima ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima ale labah na basa ia. Artinya itu mengatakan bahwa sebenarnya Allah itu mau masuk. Anggo ibaen hita songon tanah yang kering, lalu ketika diairi akan menjadi segar. Mungkin kita merasakan banyak kekeringan, biarkan mengalir Tuhan itu ke hati kita. Makanya idenya, anggo dong ma isobut na porsaya, dia memiliki pribadi yang selalu hidup secara optimis. Terangkat kepalanya, dia mampu tegak, dia mampu melihat segala situasi dengan campur tangan Tuhan. Maka adalah optimisme itu. Lang hubotoh pengalamanta, kalau Tuhan kasih kita hidup, itu berkat atau sebuah kesempatan buat kita untuk sedih? Berkat, ya. Lalu kenapa sih banyak orang yang sedih, bersungut-sungut? Jawabanni, karena tersumbat hatinya lalu banjir. Yang selayaknya, seyogianya bisanya 1 jam, jadi 7 jam. Karena tersumbat, bukan karena Allah tidak peduli. Angkatlah kepalamu. Itu artinya ketika Allah yang bertakhta, yang berkuasa di hati kita, maka dipastikan kita akan mampu mengangkat kepala. Kita akan mampu beroptimis. Kita akan mampu melihat bahwa tidak ada bebanku yang terlalu berat sehingga Tuhan tidak mampu angkat itu. Kita akan percaya tidak ada dosa kita yang terlalu berat sehingga Tuhan tidak mau untuk mengangkat dosa-dosa kita. Sedo udan na salah, selokan yang sumbat. Bukan persoalan yang ditangisi, Bapak Ibu. Tapi hati yang kering karena hatimu mungkin masih tertutup gerbang masa lalumu. Gerbang na basa ia. Ambilatta on idodingkon, iungkapkon sanggah i rumah panumbahan panorang Daud sebagai ungkapan sukacita. Daud yang adalah raja yang punya kuasa pada saat itu. Tapi ternyata Daud tidak fokus kepada jabatannya. Daud tidak fokus kepada hartanya. Tapi Daud fokus kepada Tuhan. Nasiam Bapak Inang, saya mau katakan, tidak mampu hartamu untuk menenangkan, menyelamatkanmu. Daud juga punya jabatan waktu itu. Daud juga punya harta pada waktu kuasa. Tapi dia sedikit pun tidak mengandalkan apa yang dia miliki, tapi dia mau fokus sama Tuhan. Marhitei ai ambilatta sadari on, janganlah sesali dirimu dan keadaanmu, tapi bani Advent na parlobei on, minggu Advent, nanti empat kali Advent, kita mau diingatkan Tuhan hadir di tengah-tengah kita sebelum Natal partubuh ni Jesus. Lang na hurang ganjang tangan ni Tuhan mangurupi setiap hal na dong bamu. Idenya jangan biarkan banjir karena hatimu tertutup. Marhitei na sonai ai, kita akan boleh lewati masa-masa Advent dengan sukacita. Ulang ma ilewati hita Advent 1, 2, 3, 4, bahkan Natal, tapi sepertinya biasa-biasa saja, enggak ada sukacita. Ise do Raja hamuliaon ai? Ai ma Jahowa. Jahowa na gogoh anjaha puang lima. Itu jelas. Artinya apa? Ketika Tuhan na gogoh puang lima ai, yang berotoritas, yang bertakhta, jangan dirimu, jangan kekuatanmu, jangan hartamu, jangan jabatanmu, tapi Jahowa na gogoh puang lima ai, dipastikan Anda akan mampu angkat kepala. Dipastikan ada sukacita dalam hidupmu. Tapi ketika hanya mengandalkan fokus kepada dirimu, pikiranmu, hartamu, itu enggak cukup menjadi andalan. Ai ma na gabe malas ni uhur banta sadari on. Angkat kepala, artinya bahagia ma hita kan? Coba senyumlah dulu kita ini semua. Wah, enggak juga ya. Senyum ya. Iya, angkat kepala karena apa? Karena Tuhan puang lima ai, kalau Dia ada di hati kita, itu akan memberi kekuatan baru hari lepas hari. Nasiam niombah nami na baru manaksihon haporsayaon ya. Manaksihon haporsayaon itu artinya aku mau menerima Yesus sebagai juru selamat. Jangan hanya ide dan cara kehidupan lama yang menguasai hatimu, tapi tetap mau menerima Tuhan berkuasa, berotoritas, maka tujulah masa depan bersama Tuhan. Dia adalah puang lima yang bisa untuk menata dan rancangkan berkat dalam masa depanmu. Tongkin nari jaloonta horja banggal na pansing. Terima kasih Tuhan. Anggo ibanding habujuronku pakon dosangku, na ija bahatan? Mana lebih banyak dosamu daripada pekerjaan baikmu? Pekerjaan baik ya? Dosa ya? Anggo banggalan ma dosa, huja ma ham dok si panggoluh i dunia on? Naraka. Tapi justru ijalo hita horja banggal na pansing on, Tuhan tidak menghitung dosa-dosamu. Tapi Ia mau menebus dan menyelamatkan kita dari dosa-dosa kita. Jalo hita horja banggal na pansing sadari on dengan syukur. Terima kasih Tuhan, Engkau Raja yang berkuasa dan pengasih. Ase lang mate ahu halani dosaku. Prinsip firman hari ini, Advent pertama, semakin kita buka sampah-sampah yang ada di hatimu ya, sampah yang bisa buat sumbat ya, buang semua itu, agar masuk Raja Kemuliaan itu dipastikan aman, dipastikan ada berkat, dipastikan ada sukacita dalam kehidupan. Jadi ulang be mungut-ungut ya, Pak Bendahara. Semangat ma tong. Jangan nah, capek kali lah kita mungut-ungut. Ngapain mungut-ungut? Bukan itu kok rencana Tuhan kasih kesempatan hidup bersama kita. Bodoh kali lah Tuhan itu. Anggo na laho mungut-ungut do hita bani goluh on. Bukan itu rencana Tuhan. Tujuan Tuhan agar kita boleh menikmati hari-hari hidup di dalam Tuhan. Sedo na mararti lang adong persoalan, lang na mararti lang adong hujan. Adapun hujan, kalau tetap ada alirannya, dipastikan selalu nyaman. Anggo Tuhan bertakhta, dipastikan dalam semua keadaan Tuhan selalu punya cara untuk membawa kita kepada yang baik bani pardalanan ni goluhta. Kita berdoa. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ijalo hanami hataMu. Ternyata sering hauhuron nami tersumbat oleh sifat tabiat gerbang na basa ia, hasomalan-hasomalan na salpu, sehingga lang masuk Ham hu bagas hauhuron nami, sehingga kami melihat setiap hal sering fokus kepada kekuatan, fokus bani tantangan hidup. Halani lang Ham na bertakhta ibagas hauhuron nami. Terima kasih bani hataMu Tuhan. Ternyata Tuhan ada. Halani ai ibuka hanami ma uhur nami gabe iananMu, ase marpangajaman hu Bamu hanami tongtong. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Dodingta Haleluya nomor 446 ayat 1 pakon ayat 2. hita ganupan, pasirsir hita uhurta manjalo horja banggal na pansing, mandoding ma hita. Dodingta Haleluya nomor 17, ayat 1 pakon ayat 2. Hita haganup na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in, halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasasapan ni dosa, halani palanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei panghophopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri gok hahurangan do hita, janah patut hona uhuman ni Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on, riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei palanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do? Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah humbani dosamu ai, tongon do? Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus, na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh manghophop ham, mamorsan janah manasap dosamu, ihaporsayai ham do? Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus, ihaporsayai ham do? Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa, na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham? Anggo sonai dear ma ganup hita martonggo mansopotkon dosanta secara pribadi, sopotkon hita dosanta dompak Tuhan Naibata, dosanta dompak keluarga ampa hasoman, dosanta dompak ganup na tinompa. Lang ipangindo Tuhan arta atap aha pe na dong bamu. Na ipangindo ondoskon ham haganup dosa-dosamu, aha na ongga iparseda ham bani goluhmu. Nini Tuhan Jesus, ondoskon in hu Bangku, ase Huporsan i dolog Golgata, ase Ahu matei manggantih ho na aturan matei halani dosamu. Ondoskon ham haganup na ongga iparseda ham bani keluargamu, hasomanmu, ronsi haganup dosamu hubani Tuhan. Ham Tuhan Naibata Bapa nami marhitei Jesus Kristus Sipaluah hanami, iparhatongon hanami pardosa do hanami humbani partubuh nami nari, ampa marhitei palanggaron nami bani hataMu, na talup do hona uhumMu hanami sonari pakon magira, porini ibaloskon Ham romban hubani dosa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateiMu ibagas Tuhan Jesus Kristus, na binereMu mangkopkop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hu Bamu. Maidop ma uhurMu hubannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami, bere Ham ma Tonduy Napansing bannami, ase margogoh janah monang hanami manaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurMu sadokah goluh nami. Amin. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tanoh on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amin. Ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaan nasiam, anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus. Huluarhon hata on bani nasiam, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Tenger ma uhur nasiam, domma isasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amin. Amin. Hundul ma nasiam, mandoding ma hita. Mandoding ma hita Haleluya nomor 151, ayat 1 pakon ayat 2. hita ma uhurta, mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus, bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti borngin in sanggah na hona partahian Ia, ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai ibere hubani susianNi, irik ihatahon: Jalo nasiam ma anjaha pangan ma, dagingKu do in na binerehon mangkopkop nasiam, bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin, ia panginuman on padan na baru do on marhitei darohKu, na niduruskon mangkopkop nasiam bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bangku. Ase roh ma nasiam, domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Mandoding hita Haleluya nomor 151 ayat 3. Kita musik. Kita musik. Dodingta, Dodingta Haleluya nomor 100, ayat 1, 2, 3, 4. Kita musik. Dodingkon hita ayat 2. Pitah musik. Dodingkon hita ayat 4. Pitah musik. Dodingta Haleluya nomor 343 ayat 1. ayat 2. Pitah musik. Dodingkon hita ayat 3. Pitah musik. Dodingkon hita ayat 4. ayat 6. Pitah musik. Dodingta Haleluya nomor 355 ayat 1. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Panorang on isombahkon hanami do hu Bamu, na gabe galangannami, dirinami pakon hinadongannami, na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Huondoskon. Kuria na ihaholongi Tuhan, mulak ma ham ibagas damei, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata, ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Syalom ma banta haganupan. Selamat hari Minggu. Tuhan ma manramoti, mamasu-masu hita haganupan. Horas.